G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. G'uiˬsha hk'aw pehˬ laˇ leh, chi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a piˇ daꞈ ve le. Suhˍ leuˉ leh, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo cawˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ca nyi k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ hpehꞈ le. Valentine awˬ nyi kaꞈ ca cawˇ daꞈ ve naˉ. Hk'e chi teˇ ha pa gaˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ tuˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ, bon yaˇ maˇ k'oˆ le, lawˇ kuiˬ yaˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ ha pa cawˬ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ k'oˆ ma. Suhˍ leuˉ leh, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve teˇ moˍ k'o, kanˉ hk'a hk'a dehꞈ gu teh a na le. 14 nyi Valentine awˬ nyi gaˬ law k'o, yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te แสดง piˇ tuˬ naˉ, hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw maˍ piˇ tuˬ naˉ. Leh ngaˬ tuˬ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ กิจกรรม teˇ g'uiˬ le te tawˆ la tuˬ loˬ. Suhˍ leuˉ leh, 14 nyi k'o, yehˬ ka awˬ suhˉ awˬ suhˉ le, ngaˬ tuˬ chi teˇ ha pa lehˬ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yehˬ ka awˬ suhˉ taˍ tuˬ le. Ponˬ taˍ ve 11 hkawꞈ, 11 nyi, chi teˇ ha pa, 2000 hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ kaꞈ yehˬ ka awˬ suhˉ taˍ yoˬ le. 11 hkawꞈ hpaˍ la-o law. Hk'e te leh, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le le hkehˉ teꞈ shiˍ teꞈ laˇ leh aˉ sheˍ g'a maˇ g'a naˍ. Maˇ g'a shuˍ k'o, cawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ hk'aˇ maˇ loꞈ la ve le. Hk'e maˇ g'a shuˍ k'o a mawˬ, ngaˬ dawˇ ve leuˉ a shaˍ maˇ g'a paˍ k'o a mawˬ teˇ hkui ca yuˬ hpehꞈ le. Chi haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ naˉ, leuˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Chi teˇ ha pa, chi teˇ ha pa teˇ ve, chi hk'awꞈ ngaˬ hui ve cuˇ caˍ-oˬ, ngaˬ hui saˍ laˍ k'oˆ k'ai peuˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teh tuˬ naˉ, tawˇ tcuhˇ hkawˇ aꞈ, maˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ aꞈ, haꞈ pehnˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui chi teˇ hk'awꞈ ma haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ teh leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ chaw teˇ g'aˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn le, ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ k'oˆ ma. Chaw chi hpaˇ cawˬ yawˇ yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ haꞈ ve liꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma. Yawˇ haꞈ pehnˇ cawˬ cawˬ maˇ jaˇ leh, chaw 40 g'aˇ yehˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ ve liꞈ chi teˇ maˬ bvuhꞈ tawˆ la ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ cawˬ maˇ jaˇ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ 1000 hkawꞈ ha hk'awꞈ hk'e g'a yehˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve liꞈ chi bvuhꞈ tawˆ la le, bvuhꞈ tawˆ la g'a ve naˉ. 1000 hkawꞈ ha hpaˍ k'ai leh yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve liꞈ chi yuˬ cuꞈ daꞈ cawˬ, 66 dawˇ tawˆ la ve le. Chi ngaˬ hui shiˍ leh chi liꞈ hpu k'oˆ ve le, liꞈ hpu. Hk'e haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha, G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi-oˬ, liꞈ hpu k'oˆ laˇ k'o cawˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ceh tiˉ bvuhꞈ keu a k'oˆ ma. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ teˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ ve liꞈ chi bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ g'a mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ g'a te daꞈ le. Hk'e te yaꞈ shawˉ naꞈ yawˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ na nyi tuˬ yoˬ. Yawˇ liꞈ chi teˇ maˬ bvuhꞈ paˍ leh le. Oˇ ve cawˬ saˍ laˍ lonˉ Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ mehˍ le. Saˍ laˍ lonˉ Yoˇhanˬ ngaˬ shiˍ chehˇ ve oˇ teˇ g'uiˬ maˇ heˆ mehˍ le. Saˍ laˍ lonˉ Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ. Yaꞈ htaˇ liꞈ hpu ngaˬ g'aw k'ai peuˬ le. Chi 1 Yoˇhanˬ liꞈ yawˇ bvuhꞈ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ yawˇ bvuhꞈ cawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve, Yoˇhanˬ cawˬ, Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ hk'aˬ paˍ mehˆ mehˍ le. Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ mehˍ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ awˬ cawˬ. Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13, oˇ ve htaꞈ tiˉ dawˇ nawˇ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ saˍ laˍ lonˉ Yoˇhanˬ chi teˇ g'aˇ ve liꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a geh henˇ shiˍ k'ai gaˇ le. Ngaˬ yawˇ htaꞈ na nyi piˇ k'oˆ ma, Saˍ lonˉ Yoˇhanˬ, nawˬ liꞈ chi teˇ tawn bvuhꞈ htaˇ, oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ bon yaˇ k'oˆ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Hk'e te nawˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ leh liꞈ chi teˇ tawn bvuhꞈ tawˆ la ve le naˍ. Na nyi piˇ ve yawˇ hk'awꞈ laˇ ve chi, oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi hk'a cawˇ hk'aˬ haˍ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ ve leh, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ tawˆ la k'oˆ ma, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ hawˍ ve, Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ hpfuhˆ ve le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve naˍ piˇ, teˇ kaˬ teˇ moˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ 100% maˇ heˆ, chaw yaˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e te k'oˆ maˍ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, yawˇ hui yoˬ chi, co ha chi daꞈ kehˬ jaˇ naˉ, co ha chi venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi maˇ daꞈ kehˬ, g'a luˬ g'a sheˆ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha chi daꞈ kehˬ chi, maˇ daꞈ kehˬ awˬ ceuˬ hk'aw ca paw la hpehꞈ le oˇ ve maˍ tawˆ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ 100% maˇ heˆ. Oˇ hk'e te maˍ keu piˇ leh, bon yaˇ teˇ g'aˇ hteˆ feu k'ai ve le. Yuˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ maˇ na g'a teˇ moˍ k'o, oˇ hk'e ceh ceh teˇ meh teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha tehˬ tehˬ maˇ heˆ k'oˆ ma. Chaw yaˇ htaˇ maˬ daˇ ngaˬ hui hk'e le yoˬ. Aˬ ma te leh yawˇ hk'aw ca yonˍ k'o yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh ve chaw hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ geh yawˇ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ yaꞈ la leh yawˇ geh chehˇ ve ceh. Hk'e te leh, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ maˇ suh sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawˆ teˇ, G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh ve chaw teˇ pawˆ teˇ tawˆ e k'ai k'oˆ ma. Ngaˬ hui Facebook hk'aw loꞈ e te leh log out tawˆ e hk'e le naˉ, hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi teˇ g'uiˬ tawˆ la k'oˆ ma. Saˍ laꞈ lonˉ Yoˇhanˬ hk'aw k'oˆ la leh oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui ca dawˇ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ k'oˆ ma. Chi hk'e le ve, chi hk'e tawˆ la htaꞈ pa taw leh bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ teˇ g'uiˬ le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ teˇ g'uiˬ chi yuˬ tcuhˆ yuˬ hk'aˇ chi hk'aw chehˇ maˇ yuˬ yeˬ leh hpeˆ feu k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaˍ baˉ kaꞈ cawˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, liꞈ chi teˇ tawn yawˇ bvuhꞈ chehˇ yawˇ dawˇ law kuiˬ k'o, teˇ maˬ g'uiˬ law sha law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, na g'a peuˬ k'o, cuˇ ve g'uiˬ la shaw law hk'aw G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aw chehˇ g'a tuˬ, huˉ yeˬ g'a tuˬ, k'oˆ gaˇ k'o, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ yawˇ bvuhꞈ chehˇ. Ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ tehˬ maˇ hpehꞈ tehˬ chaw chaˬ nyi tehˆ nyi tuˬ g'a cawˬ k'oˆ ma. Teˇ maˬ k'o, yuˬ tcuhˆ yuˬ hk'aˇ, nawˬ ve yuˬ tcuhˆ yuˬ hk'aˇ chaw hawˍ maˇ hawˍ chi teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw ca yonˍ maˇ g'a, chaw ca tehˆ maˇ g'a, yonˍ ve chaw ca nyi maˇ mawˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh g'a tehˆ nyi ve, g'a chaˬ nyi ve, oˇ paˍ maˬ te k'o nawˬ chi beuꞈ teˇ co e chaw baˆ maˇ cawˬ paˍ teˇ moˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ baˆ maˇ cawˬ paˍ k'o, baˆ teˇ g'uiˬ g'a gaˇ k'o naˉ, awˬ pa e ve awˬ suhˍ tehˆ meh leh, DNA teˇ g'uiˬ chaˬ nyi ve, chi yaˇ chi teˇ g'aˇ ve yaˇ tehˬ maˇ tehˬ heˆ maˇ heˆ na leh DNA chaˬ nyi ve. Hk'e haꞈ pehnˇ chi chaw G'uiˬsha ve DNA hk'e le k'oˆ ma. Oˇ hk'e te leh Yoˇhanˬ chi yawˇ liꞈ bvuhꞈ k'ai piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ hto maˍ piˇ ve le. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve chi Yoˇhanˬ yawˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ve le, haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ a le. Ka naˉ uiˍ ve 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4, awˬ tehˬ tehˬ k'o ka naˉ ehˉ 7 te leh g'aw yaꞈ la tcuh gaˇ. Awˬ yanˇ cawˬ k'o nawˬ k'oꞈ e leh hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi le. Ngaˬ k'oˆ ve heˆ maˇ heˆ ve le naˍ, ngaˬ hk'aw nawˬ ca g'uˇ g'awˆ k'oˆ ve naˍ le. Yoˇhanˬ yawˇ liꞈ bvuhꞈ k'ai leh yawˇ teˇ nyiˇ shehˆ gaˬ leh awˇ ce ka naˉ ehˉ 7 ce yawˇ tawˇ hkawˇ yaˇ ce, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ le. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ yehˇ k'oˆ ma. Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ce, nawˬ liꞈ bvuhꞈ bvuhꞈ k'ai leh, a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ te shu mui na paˍ g'aw paˍ a yehˇ yuˬ leh mui na g'aw tcuh gaˇ k'o, tawˇ hkawˇ cawˬ k'oˆ ma yawˇ yehˇ ve. Hk'e leh, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ chi, tawˇ hkawˇ oˇ hk'e le te yehˇ ve. K'oˆ gaˇ k'o, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ peuˬ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ caˉ laˬ ve awˬ lawn chi a yehˇ uiˍ jaˇ tehꞈ, g'aw paˍ na paˍ shiˍ tcuh gaˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e te leh, Yoˇhanˬ yawˇ maˇ awˬ k'o tawˇ hkawˇ chi hk'e le yehˇ mehˍ le. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ moˍ teˇ hkui ngaˬ hui g'aw k'ai k'o, ka naˉ ehˉ 11 g'aꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ yehˇ mehˍ yawˇ. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ k'oˆ ma, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ heˆ. K'o oˇ htaˇ teˇ co-e chi, Heˍlaˍsaˆ chaw chi chi hk'e te g'aw leh, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ la k'o, yawˇ shiˍ ve teˇ pawˆ teˇ อัตโนมัติ shiˍ ve. Oˇ awˬ lawn chi teˇ lawn a yehˇ uiˍ jaˇ lo mehˍ. Chi hk'e te hpehˇ baˬ tuˬ ve awˬ lawn mehˍ heˆ mehˍ. Oˇ hk'e te ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma. Hk'e te, yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ chaw G'uiˬsha geh laˬ ve, haꞈ ve chaw k'o G'uiˬsha geh paw la ve, haꞈ ve chaw k'o G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ chi ne-oˬ, haꞈ ve chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ. Laˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ naˍ, Htaiˇ hkawˇ k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o, กริยา yehˇ k'oˆ ma. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o verb k'oˆ le. คำนาม maˇ heˆ, กริยา verb. K'oˆ gaˇ cawˬ, haꞈ ve chi teˇ hkawˇ cawˬ. กริยา k'oˆ k'o, verb k'oˆ la k'o, g'a te ve k'oˆ ma. G'a แสดง tawˆ la, g'a hpeuꞈ maw tawˆ la k'oˆ ma. Hk'e te k'oˆ baˬ ve maˇ heˆ. Oˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ hk'e le k'oˆ ve, haꞈ ve chi teˇ maˬ le. Hk'e te leh, Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ bvuhꞈ ve chi, yawˇ laiˉ hk'a cawˬ teˇ maˬ k'o, ประโยคเงื่อนไข k'oˆ le, condition k'oˆ le, ประโยคเงื่อนไข k'oˆ kaꞈ, อุปมา te k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, ngaˬ bon yehˬ maˇ laˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, ngaˬ bon yehˬ maˇ laˬ chi awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ ma. K'oˆ kaꞈ, awˬ lawˉ teˇ maˬ awˬ tehˬ hpehꞈ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ tehˬ oˇ hk'e k'ai k'oˆ ma. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ k'oˆ cawˬ. G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, haꞈ pehnˇ cawˬ G'uiˬsha geh laˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ shu aꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ma, oˇ hk'e k'oˆ ma. Awˬ lawˉ teˇ maˬ cawˬ awˬ tehˬ hpehꞈ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ tehˬ g'a hpehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ, tawˇ hkawˇ oˇ hk'aw chehˇ ve le. Hk'e ngaˬ hui chi teˇ g'uiˬ na g'a laˇ k'o, oˇ, ngaˬ hui maˇ haꞈ gaˇ k'o maˇ haꞈ kaꞈ hpehꞈ, oˇ hk'e mehˍ mehˍ. Chi teˇ g'aˇ haꞈ cawˇ, oˇ teˇ g'aˇ maˇ haꞈ cawˇ, oˇ hk'e te dawˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. G'a haꞈ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve k'o, chi ve yoˬ. Chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ k'oˆ ce, aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, teˇ maˬ k'o ngaˬ na g'a tuˬ cawˬ, haꞈ pehnˇ cawˬ G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve. Yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai, haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ, กริยา leh mehˆ kaꞈ verb te tawˆ la ve awˬ ceuˬ aꞈ caˉ daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, ka naˉ ehˉ kawˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw yaꞈ la k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ peu la ve, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la tcuh leh, ngaˬ hui awˬ tan a shaꞈ taˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ k'oˍ peꞈ laˇ ve, chi haꞈ pehnˇ chi กริยา k'oˆ ve verb chi te tawˆ la ve aꞈ caˉ daꞈ leh, chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi a shaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi venˇbaˆ ponˬ laˇ ve, Yoˇhanˬ 3:16 kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tawˇ g'a le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ piˇ laˇ ve, hk'e yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ caˉ te leh Yeˍsuˆ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ g'a k'oˆ ma. Roˉmaꞈ liꞈ 10:9 k'oˆ ve le. Nawˬ ve mawꞈ k'aw leh nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ nawˬ hk'aˬ yuˬ k'o nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi a shaꞈ taˇ ve, เสียสละ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon dawˇ nyi ve maˇ heˆ. Leh ngaˬ hui caˉ leh k'oˍ g'aw k'ai k'o le, ka naˉ 11 k'awꞈ k'oˆ ve le, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'awꞈ k'oˆ ve le, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ k'oˆ a ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e te chi hk'e te haꞈ ve le, hk'aˬ hk'e te haꞈ k'o, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˇ laˇ g'a ve naˉ. G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te haꞈ laˇ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ shu aꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh, haꞈ ve chi ka naˉ 11 cawˬ cawˇ ve a ma le, nawˬ dawˇ law kuiˬ hk'e le g'a hpehꞈ k'oˆ ma haꞈ ve teˇ maˬ. K'oˆ gaˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve hk'aw lo le, nawˬ shu aꞈ haꞈ tuˬ dawˇ law kuiˬ g'a teh k'oˆ ma. Tawˇ hkawˇ oˇ hk'e te yehˇ a ve, dawˇ law kuiˬ k'oˆ laˇ k'o, kanˉ hk'aˇ g'a k'awꞈ tawˆ la k'oˆ ma. Uˉ peꞈ maˬ te k'o ngaˬ hui chi hk'awꞈ dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma teh a ve le. Cuˉ caˬ, haꞈ pehnˇ awˬ lawn teh a ve le, dawˇ law kuiˬ teh a ve. Cawˇ ve gaˬ tuˬ awˬ pon kanˉ hk'aˇ teˇ g'aˇ tawˆ la k'oˆ ma. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ gaˬ tuˬ, haꞈ pehnˇ tawˆ la tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ oˇ hk'e te teh peuˬ k'o, kanˉ hk'aˇ g'a tawˆ la k'oˆ ma. Tawˇ hkawˇ oˇ hk'e te yehˇ ve, mawꞈ k'aw hk'aw ceh kuˆ baˬ maˇ heˆ, liꞈ ceh bvuhꞈ teh leh oˇ hk'e ceh peuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ shu aꞈ haꞈ tuˬ dawˇ law kuiˬ g'a teh ve. Hk'e te leh ka naˉ 12 ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi. Nawˬ G'uiˬsha, nawˬ awˬ jaˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw le, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ maˇ g'a shiˍ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve nawˬ k'oˆ tawˆ la hpehꞈ ve le. Chi ve tawˇ hkawˇ cawˬ maˇ hehnˇ jaˇ sheˍ mehˍ le. Ka naˉ 2 hk'awꞈ k'awꞈ ceh g'aw nyi, ka naˉ uiˍ 2 hk'awꞈ k'awꞈ ceh g'aw nyi. Mehˆ shiˍ mawˬ ve chaw, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ jaˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw, nawˬ haꞈ maˇ g'a k'o, ngaˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ paˍ cawˬ, chaw heꞈ paˍ k'oˆ ve mehˍ. Chi a ciˉ hehnˇ mehˍ. Chi Yoˇhanˬ oˇ hk'e te bvuhꞈ ve, k'oˆ gaˇ k'o, haꞈ ve chaw te tawˆ la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha yonˍ ve chaw k'oˆ k'o, nawˬ awˬ jaˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw nawˬ haꞈ ve chi g'a te tawˆ la k'oˆ ma. Leuˉ leh, haꞈ pehnˇ ve chi awˬ te tawˆ la chi awˬ hk'aˇ cawˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve k'oˆ a ve mehˍ le. Mehˆ shiˍ mawˬ ve chaw aꞈ awˉ lawˉ haꞈ k'oˆ mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ yehˬ k'a cawˬ ve chaw naˉ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ nawˬ mehˆ ngaˇ k'o a shu aꞈ awˉ lawˉ mawˬ le. Yehˬ k'a cawˬ ve chaw k'o awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ mawˬ naˉ, awˬ miˇ k'o awˬ hpawˇ mawˬ naˉ, oˇ ve awˉ lawˉ haꞈ k'oˆ chehˇ ve. Leuˉ leh yehˬ k'a cawˬ peuˬ k'o, yaˇ k'awꞈ cawˬ k'o nawˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ceh mawˬ mehˍ naˉ, yaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Mehˆ shiˍ awˉ lawˉ mawˬ ve chaw nawˬ awˉ lawˉ g'a haꞈ sheˍ k'oˆ ma. Nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ ve chaw awˉ lawˉ nawˬ haꞈ maˇ g'a k'o, nawˬ shu aꞈ hk'aˬ hk'e te ca haꞈ g'a-oˬ. Leuˉ leh, nawˬ kanˉ te paˍ k'o 8 naˍ riˍ te leh 5 naˍ riˍ teˇ hpaˍ 6 naˍ riˍ k'o nawˬ a shu aꞈ k'awꞈ mawˬ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ mawˬ daꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon yaˇ shiˉ yaˇ geh te k'o G'uiˬsha bon a naˉ, G'uiˬsha bon maˇ bon kaꞈ maˇ shiˍ ve le, bon yaˇ shiˉ yaˇ ve le, cuˇ ve shaˍ haꞈ daꞈ haˍ ve le. Teˇ hpaˍ k'o lawˇ kiˍ yaˇ geh kanˉ te ve, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'uiˬ chaw nawˬ yawˇ hui aꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ g'a te tawˆ la piˇ k'oˆ ma. Nawˬ yawˇ hui aꞈ haꞈ tuˬ chi kaꞈ dawˇ law kuiˬ g'a teh k'oˆ ma. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ kanˉ te paˍ, kanˉ te kuiˬ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui aꞈ haꞈ ve hpeuꞈ maw maˍ piˇ g'a tuˬ le. Shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ hk'e le, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ g'a teh k'oˆ ma. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ teh k'o leh ngaˬ hui maˇ ca cuˇ caˇ maˇ ca g'aꞈ te. Leuˉ leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ k'oˆ a ve le, haꞈ ve chi, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ngaˬ ca g'aw nyi k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ k'oˆ a ve, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ aꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh awˬ hpawˇ hkawˇ na yuˬ, haꞈ pehnˇ ve caˉ daꞈ k'oˆ a chi, yaˇ nu yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ pa awˬ e aꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ, awˬ pa awˬ e aꞈ na yuˬ. Chi chaw haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui te tawˆ la tuˬ le. Yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ awˬ miˇ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve leh, awˬ moˍ yaˇ, tcuhˉ caˍ yaˇ, bon hoˉ bon naˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ, sheh k'ai paˍ awˬ hawˉ awˬ g'a chehˇ ve, g'a na yuˬ ve, chi yoˬ haꞈ ve k'oˆ ce. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ a mehˍ le. Vuiˇ kuiˬ ve chaw k'oˆ chehˇ mehˍ k'o ma, awˬ paˇ awˬ miˇ chehˇ ve chaw k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ hk'aˬ hk'e le le. Awˬ hk'aw chaw awˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o, awˬ hk'aw chaw awˬ maˇ haꞈ gaˇ k'o, awˬ baˬ hpawˇ chaw awˬ ca haꞈ ve hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ shu aꞈ ca hpui mawˬ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ shu aꞈ ca htu maˍ piˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te naˉ hteˇ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve, meuˇ nuˉ meuˇ nuˉ chi awˬ hk'a dehꞈ te mehˍ, nawˬ shaˍ tiꞈ te mehˍ, chi teˇ g'uiˬ loꞈ la k'o paˆ daꞈ maˇ loꞈ la sheˍ laˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui loꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nyiˇ moˍ shehˆ moˍ k'ai ve. Nawˬ haꞈ pehnˇ shu aꞈ ca hpeuꞈ maw maˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'aw chehˇ ve nawˬ yehˬ ka awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ, nawˬ haꞈ daꞈ maˇ g'a k'o, nawˬ shu aꞈ awˬ baˬ hpawˇ ca haꞈ ce awˬ yaꞈ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'e le, hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ma. Chaw heˍ paˍ k'oˆ naˉ. Hk'e a yehˉ uiˍ jaˇ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a k'o, haꞈ ve chaw ngaˬ hui geh awˬ lawˉ taˍ naˉ, yehˬ ka hk'aw awˬ lawˉ g'a taˍ k'oˆ ma. Yehˬ ka peuˬ k'o, yehˬ ka teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ hk'e te haꞈ daꞈ peuˬ k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw awˬ lawˉ g'a haꞈ daꞈ ve. Chi hk'e te haꞈ daꞈ peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e le, shu ngaˬ hui chi hk'e te haꞈ k'o le, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ shu aꞈ haꞈ ve naˉ. Htaiˇ hkawˇ cawˬ ควรจะรัก k'oˆ ve le. Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o haꞈ cawˇ k'oˆ ve le. Kaˇlaˇ hkawˇ เอา to love. Yaꞈ hk'aˇ chi a, Yoˇhanˬ ve yawˇ tcuhˉ kuiˬ cawˬ oˇ hk'e maˇ k'o g'a haꞈ ve k'oˆ ma haꞈ cawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi hk'e te haꞈ ve laˇ k'o, Yoˇhanˬ, yawˇ Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ 13 ehˉ 35 k'awꞈ k'oˆ a ve ce. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'o, shu nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yaˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ shu shiˍ tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve cawˬ shu shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ cawˬ, ประโยคเงื่อนไข mehˍ k'oˆ mehˍ le. Yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai hk'e le, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o ngaˬ bon yehˬ maˇ laˬ k'oˆ le. Nawˬ haꞈ daꞈ k'o shu nawˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tehꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e อัตโนมัติ k'ai k'oˆ ma. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui haꞈ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te a yehˉ uiˍ ve ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ nyi maˇ shiˍ leh, ngaˬ hui chi awˬ mawꞈ k'aw ceh, mawꞈ k'aw ceh haꞈ k'oˆ ma. Mawꞈ k'aw hk'e ceh k'oˆ tawˆ la, yaꞈ hk'aˇ te ve chi awˬ peu daꞈ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, shu nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu kaꞈ maˇ dawˇ. Nawˬ bon yehˬ maˇ laˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ kuiˉ awˬ ha awˬ hoꞈ awˬ ha a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Teˇ kaꞈ teˇ yanˇ k'o le. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇhanˬ Hkriꞈ yaˇ oˇ htaˇ teˇ co aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve, laiˉ g'aˇ nyi ma uiˍ naˉ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ dawˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ jaˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw aꞈ maˇ haꞈ daꞈ g'a k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇhanˬ yawˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn bvuhꞈ k'ai cawˬ, shaˍ tiꞈ piˇ ve hk'e le, ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hui aꞈ, a shu yawˇ awˬ to aꞈ chaˍ nyi tcuh naˉ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ. Nawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ heˆ kaꞈ co ha hpawˇ paw la ve tehˬ tehˬ yoˬ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ tehˬ tehˬ k'o, nawˬ haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha haꞈ hk'e le g'a haꞈ ve k'oˆ ma, yawˇ อัตโนมัติ oˇ hk'e g'a k'ai ve. Ngaˬ hui chi hk'e te la k'o le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ chi hk'e te la k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ cawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a k'oˆ ma. Biˇ la g'a chi teˇ maˬ cawˬ, ngaˬ hui te leh biˇ la ve mehˆ mehˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ce. Yawˇ hk'aw yawˇ biˇ la k'oˆ ma. Yawˇ hk'aw yawˇ biˇ la k'oˆ k'o, tcuhˉ kuiˬ k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha te k'oˆ ma. Ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hk'e le haꞈ daꞈ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ htehˍ laˇ k'oˆ ma, k'awꞈ te biˇ laˇ k'oˆ ma. Ka naˉ 13 ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ g'aw k'ai k'o le. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇhanˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ daꞈ ve. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve. Leh G'uiˬsha chi yawˇ ve haꞈ pehnˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve ngaˬ hui kaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ chi shu awˬ pon dawˇ nyi naˉ, a shaꞈ piˇ ve, co ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, haꞈ pehnˇ oˇ hk'e le ve. Leh ngaˬ hui oˇ hk'e te haꞈ ve k'o lo, G'uiˬsha hk'e le haꞈ ve k'o lo, shu nyi teˇ yanˇ htaˇ shu kaꞈ shiˍ k'o ngaˬ hui chi G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ le. Teˇ maˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te g'a haꞈ k'o, awˬ lawn k'o, haꞈ ve chaw cawˬ G'uiˬsha geh paw la k'oˆ ma. Ka naˉ 14 ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ g'aw k'ai k'o, chi ve, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la ve le. Leuˉ leh Yoˇhanˬ 1:12, ngaˬ hui ca k'o nyi, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw anˬ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇhanˬ k'oˆ ve chi, haꞈ ve chaw chi G'uiˬsha geh paw la k'oˆ ma. Ca k'oˆ a k'o, haꞈ leh yonˍ chi teˇ maˬ cawˬ, ca caˉ daꞈ law meh. Leuˉ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi cawˬ, haꞈ leh yonˍ chi vaiˇ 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 chaw te k'oˆ te yaw k'o laˇ awˬ hkawˇ k'o le, haꞈ yonˍ haꞈ yonˍ haꞈ yonˍ awˬ leh meuˇ kaꞈ k'o haꞈ yonˍ k'oˆ law k'oˆ ma. Chi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ tawˆ la k'oˆ ma, haꞈ yonˍ ve ต้อนรับ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yonˍ k'oˆ ve, nawˬ haꞈ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ hk'aw chehˇ leh nawˬ yonˍ k'o, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ yaˇ hpehꞈ tehꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ to hk'aw chehˇ ve le. G'uiˬsha Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve yawˇ kanˉ te laˇ chehˇ ve le. Chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ k'awꞈ k'oˆ a cawˬ, G'uiˬsha haꞈ ve chaw chi G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ma. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ cawˬ, G'uiˬsha g'a shiˍ ve, shiˍ ve chi teˇ maˬ cawˬ tawˇ hkawˇ cawˬ, g'uˇ g'awˆ shiˍ mehˆ mehˍ. Awˬ lawn maˇ cawˬ cawˬ hk'e te shiˍ mehˆ mehˍ. Mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ leh, chaˬ hk'a dehꞈ chaˬ nyi leh, heˆ maˇ heˆ ve naˍ, k'oˆ kaꞈ ทดสอบ ทดลอง teˇ hk'a dehꞈ te a ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e te htaˇ hk'a gaˬ, oˇ yuˬ law chi awˬ tehˬ law, G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na law. Chaw chi hk'e te yonˍ ve chaw, G'uiˬsha chi hk'e taw shiˍ ve chaw k'o, yawˇ maˇ haꞈ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ma. G'uiˬsha chi ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui laꞈ ce ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ, venˇbaˆ hk'aw ci suh teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ chaw miˬguiˬ hk'oˆ peu la ve, Yoˇhanˬ chaw, yawˇ shaˉ hkiˆ hk'aˬ piˇ k'oˆ ma. Yawˇ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ lehˆ nyi mawˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ shehˆ hk'awꞈ te tuˬ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, yawˇ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ k'oˆ a, yawˇ mehˆ shiˍ. Oˇ hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw cawˬ, G'uiˬsha awˬ lawn chi hk'e te g'a shiˍ ve k'oˆ ma. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'e le haꞈ maˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ lawn maˇ shiˍ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ pon te laˇ chi ngaˬ hui maˇ shiˍ ve. Ngaˬ hui maˇ na g'a ve. Ngaˬ hui shiˍ tuˬ a yehˇ maˇ te ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui haꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpeuꞈ tawˆ la maˇ g'a k'oˆ ma. Yaꞈ htaˇ ngaˬ hui k'a k'a ve ka maˍ liꞈ 37 le, Kaˇ laˇ ve liꞈ hkawˇ k'o Amazing Grace k'oˆ ve le. Laˇ oˬ k'o, ngaˬ hk'e chaw haiˬ k'awꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ k'oˆ ve, chi bvuhꞈ paˍ chi John Newton k'oˆ ma. Yawˇ liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ chi teˇ pfuhꞈ bvuhꞈ tawˆ la chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ce. Yawˇ bvuhꞈ tawˆ la htaˇ kaꞈ chi yawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ k'oˆ ma. G'uiˬsha geh awˬ ประสบการณ์ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'a hpanˍ loˍ la chi yawˇ hk'a dehꞈ tsuhˇ nyi tehˆ nyi hk'a dehꞈ henˇ shiˍ k'oˆ ma. G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ peꞈ laˇ gaˇ ve. Oˇ hk'e te leh yawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi yawˇ dawˇ nawˇ leh yawˇ liꞈ hkawˇ chi hk'e le, liꞈ hkawˇ chi k'oˆ gaˇ ve yawˇ G'uiˬsha haꞈ ve teˇ maˬ yawˇ shu htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ k'oˆ gaˇ hpehꞈ naˉ, laiˉ chi hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ liꞈ hkawˇ chi yaꞈ nyi co-e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Bon yaˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ maˇ shiˍ maˇ cawˬ. Amazing Grace k'oˆ ve le. Chi G'uiˬsha shiˍ ve, hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'o le, chi hk'e le g'a te haꞈ k'oˆ ma. Hk'e te haꞈ pehnˇ ve chi hk'e le ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw cawˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw kawˆ tuˬ chi teˇ maˬ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma kawˆ tuˬ k'oˆ k'o, teˇ nyi k'o G'uiˬsha k'awꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve mehˬ. Suhˉ jehˬ paˍ k'aw jaw g'uˇ suhˍ huˉ chehˇ htaˇ nawˬ teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o nawˬ G'uiˬsha hk'e le te haꞈ chehˇ k'o, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha hk'e le te hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ hk'aw maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha hk'e le maˇ haꞈ k'o, kawˆ tuˬ cawˬ mehˬ. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ leh tcuhˉ kuiˬ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ htaꞈ pa taw leh te tawˆ la ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ law k'oˆ ve, kawˆ ve htaꞈ pa taw leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui aˉ yaˇ cawˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˬ ve htaꞈ shu ca hiˉ la ve, shu ca veh la ve hkiˉ htaꞈ pa taw leh kawˆ ve pa taw leh, aˉ yaˇ cuˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui tawˇ yaw hkawˇ k'o G'uiˬsha haꞈ leh te k'oˆ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ nyi te ve taˇ heꞈ nyi k'o, awˬ miˬ awˬ hponˇ maˇ k'oˆ, aˉ yaˇ cuˇ ve sheˉ la leh te k'oˆ ma kawˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ htaꞈ loˍ ve mehˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ a ceh haꞈ pehnˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ cawˬ kawˆ tuˬ cawˬ g'aꞈ baˬ k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o haꞈ pehnˇ cawˬ yehˬ miˉ g'uˇ suhˍ chehˇ k'o, loꞈ la k'o, kawˆ cawˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'uiˇ hpaw e k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kawˆ ve yehˬ miˉ g'uˇ suhˍ chehˇ tcuh k'o haꞈ pehnˇ chi hpaw e ve nawˬ geh maˇ cawˬ mehˬ. Chi htaꞈ pa taw, a yehˇ uiˍ jaˇ le. Yoˇhanˬ ponˬ taˉ ve a laˬ 26 htaˇ, Yoˇhanˬ yawˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn bvuhꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ shaˍ tiꞈ piˇ ve le. Leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ ve awˬ hk'aˇ biˇ maˍ piˇ naˉ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ k'o, G'uiˬ haꞈ pehnˇ chi cuˇ leh nawˬ hui awˬ to g'a chaˍ nyi k'oˆ ma. Nawˬ G'uiˬsha ve hk'aw haꞈ pehnˇ hk'aw chehˇ a laˇ? Shu aꞈ haꞈ chehˇ a laˇ? Hk'e te teˇ nyi le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ pehnˇ, shu aꞈ haꞈ pehnˇ g'a tuˬ nawˬ cuˇ ve cuˇ caˇ leh te chehˇ a laˇ? Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ chi teˇ maˬ cawˬ G'uiˬsha ve DNA hpehꞈ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to chaˍ nyi cawˇ. Leuˉ leh caˉ leh 2017 hk'awꞈ cawˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tawˇ tcuhˇ hk'awˆ meh kaꞈ tawˇ hk'aw lonˉ tehˬ ve le haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hpehꞈ g'a k'o daꞈ jaˇ yoˬ ce. Ceuˇ caˬ kaꞈ chi ve hk'aˬ hk'e te leh haꞈ pehnˇ chi teˇ maˬ gaˬ tuˬ kanˉ hk'a kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te tawˆ la naˉ. 2017 hk'awꞈ cawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo naˉ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ awˬ hk'aw chehˇ tuˬ le, ngaˬ hui yehˬ ka hk'aw taˍ tcuh gaˇ. Peuˬ leh awˬ jaˇ awˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ leh, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ chi hk'e te k'ai tcuh gaˇ le. Leuˉ leh, 2017 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi shu aꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ, shu aꞈ k'awꞈ hto piˇ. G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chaw leh chaw yaˇ ve haꞈ pehnˇ hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ce caˉ leh, shu aꞈ k'awꞈ hto piˇ. Leuˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui 2017 hk'awꞈ cawˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ to hk'aw g'aˇ hteꞈ maˇ la maˇ la tuˬ cawˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'a henˇ shiˍ k'oˆ ma. Hk'e 2017 hk'awꞈ ceh ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ henˇ shiˍ tcuh piˇ leh, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ teˇ geh.